Salamualaikum
Quran Faqubaba ta'allama wa bandu allama Quran wa tabayyana kulli murabbah Quran mujahidan wa khashi'an wa muqiman ma'ana Quran wa qadama takallama rahman bil Quran wa qadama tajannaba alaihi lanatul Quran wa laqarina fid dunya wal ukhra siwal Quran wa syafi'al wa maulana al-Quran Qalatullah wa salam ala man illa al-Quran wa ahli baitihi kiram wa sahbihi dawil Quran. Beres. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Sana. Ayat 88 sampai 101. Ayat 99 sampai 101. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad anzalna ilaika ayat. Panjang kan? Wa laqad anzalna ilaika ayatin bayyinat. Wa anzalna yakti nyata geus nurunkeun kaula anu agung jeung yakti nyata geus nurunkeun kaula anu agung ilaika ka anjeun ya Muhammad hai Muhammad ya Muhammad hai Muhammad ayatin bayyinatin ayatin kana pirang-pirang ayat bayyinatin anu pertela nabi nabi majitana bisyai'in majitanan terdatang anjeun ka terdatang anjeun na ka kaula bisyai'in mawa hiji perkara majitana majita terdatang anjeun na ka kaula bisyai'in mawa hiji perkara
ma yakfuru biha illal fasiqun wa ma yakfuru jeung teu kufur biha kana ayat illal fasiquna angin pirang-pirang jalma anu fasik. Teh rajik. Ya. Mana? Nasi ahen. Ahen. Oh tadi. Kafaru. Hah? Daikan sudah. Berarti doain anak adik. Gitu. Hah? Wa ma yakfuru jeung teu kufur biha kana ayat illal fasiquna angin pirang-pirang jalma anu fasik. Kafaru kufur itu Yahudi. Kafaru kufur itu Yahudi biha kana ayat. Kullama ahadu wa kullama jeung dina mangsana ahadu janji itu Yahudi. Allah maka Allah ahdan kana perjanjian ahdan karena perjanjian alal imani karena rek iman alal imani karena rek iman bin nabi ka kanjeng Nabi Muhammad in kharaja lamun kaluar Nabi manuk awin nabiya atau janji ka Nabi ka kanjeng Nabi tulisan awin nabi atau janji ka kanjeng Nabi yu'awin karena yen mau nulungan itu Yahudi alaihi karena ngeleng ke Nabi al musyrikina kagolongan musyrikin kagolongan musyrikin nabada maka nabada maka ngalungkeun hu kana ahdu nabada maka ngalungkeun hu kana ahdu aetoroha ngalungkeun hu kana ahdu nah sudah mah ngalungkeun janji teh ngangos
Parikun sagolongan minhum ti itu Yahudi. Minhum ti itu Yahudi. Tadi tadi Nawada parikum minhum binaktihi kalawan ngabatalkeun janji binaktihi kalawan ngabatalkeun janji. Jawab ulama eta jawab nalafad ulama. Wahwa ari eta jawab mahalul istifhami eta tempat istifham al inkari, tempat istifham inkari. Bal aktaruhum la yu'minun bal tapi bal ari lapar balil intikoli eta pikeun mindahkeun hukum. Aktaruhum ari lolobana eta Yahudi la yu'minun eta henteu ariman itu aktaruhum. Walamma ja'ahum walamma ja'ahum rasulun min indillah walamma jeung dina mangsana ja'a datang ka itu ja'ahum datang ka itu Yahudi saha rasul walamma jeung dina mangsana ja'ahum datang ka itu Yahudi sa rasul min indillahi ti Allah Muhammadun tegesna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam musaddiqun anu ngabenerkeun lima kana perkara ma'ahum anu tetep sarta Yahudi. Nabata maka ngalungkeun saha parikun sagolongan nabata maka ngalungkeun saha parikun sagolongan minal ladina ti pirang-pirang jalma utu anu di turun anu diturunan ya alladzina alkitaba kana kitab utu anu diturunan ya alladzina alkitaba kana kitab kitaballahi kana kitab Allah waro'a zuhurihim waro'a katukangen zuhurihim pirang-pirang tonggongna itu Yahudi ae lam ya'malu tegesna teu ngamalkeun itu Yahudi
bima kana perkara fihi anu tetep dina kitabullah. Terus kepaimangkeun lam ya'malu tegasna teu ngamalkeun itu Yahudi bima kana perkara fihi anu tetep nadina kitab Allah minal imani tina iman bir rasuli ka Rasulullah wa ghairihi jeung liana rasul ka'annahum la ya'lamun ka'annahum kaya sanyana itu Yahudi ka'annahum kaya sanyana itu Yahudi la ya'lamuna eta pada henteu nyaraho kabeh eta pada henteu nyaraho kabeh makana perkara fiha anu aya dina Toret min annahu tina sanyana Nabi Muhammad Nabi haqqin eta nabi bener au annaha atawasanya nyana Toret kitabullahi eta kitab Allah terus Bismillahirrahmanirrahim. Seperti biasa sebelum kita membahas tafsir dari ayat ini yaitu ayat 99 sampai 101, pertama kita bahas dulu sisi tajwidnya. Walaqad anzalna ilai ka'a ya tim bayinat tiu wama yakfuru biha illal fasiqun awa kullama ahadu tarik ahdanna tanwin temu nah ahdanna badahu fa pari mim ba bal aktsaruhum la yu'minun walam ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqul lima ma'ahum nabada fariqum minallah alladzi na'utul kita ballahi wara'a
zuhurihim kaan nahum la ya'lamun. Dari sisi makhorijul huruf ayat sabaraha hiji? Sabaraha lobana makhraj huruf? Nah, di dieu mah ayat 17. Nu 17 kabagi 5. Jadi makhorijul huruf ayat 17 kabagi 5. Makhorijul huruf sab'ata asyar 'alal ladzi yakhtaruhu man ihtabar. Makhraj huruf sadayana 17 kitu saur ulama nu langkung jelas. Anu 17 kabagi 5 aya jauful fami lohong cangkem, nu kadua aya halku aya gerong, nu katilu lisan aya leta, nu kaopat syafatain aya bibir 2, nu kalima aya khaysyum puhul yang irung. Naon we makhorijul huruf jawful fami halqul lisan syafatain khaysyum. Oke, insyaallah dibahas ya ku Imas dina video di quranik.com. Nah, jeung videona ya khusus mengenai makhorijul huruf. Oke, tajwidna hiji we bahas anzalna'i jeung bihai tadi mad naon? Mad jaiz munfasil. Cek tajwid praktis metode amsilati, metode qiraati apa yang dinamakan mad jaiz munfasil? Dinamakan mad jaiz munfasil ialah atau diri bertemu hamzah di lain kalimat, panjangnya 2,5 alif atau 5 harokat. Contoh inna a'toina wa ma umiru inna anzalna. Jadi mad jaiz munfasil ya, mad tabi'i bertemu hamzah di lain kalimat, panjangnya 2,5 alif atau 5 harokat. Nah, lamun cek ieu mah tajwid budak mah di mana-mana sabah damad kapayuna hamzah tur misah kalimat gitu kenelnya. Nah, contohna Qurya ayyuha macana menang salib nepi ka 2 alif setengah, tegasna 2 harokat tapi nepi ka 5 harokat. Namun tadi mah urang langsung 2,5 alif atau 5 harokat. Nah, qaidahna can di ieu nya, can di print out-nya. Wa jaizun maddun wa qasrun infusil kulun fi kilmatin wa hadha munfasil. Lamun datangna hamzah misah kalimah ngaranna jaiz munfasil ulah salah lapad ku anfusakum eta contona macana tong leuwih ti 5 harokatna barang
wajaizun madun wa qasrun infusil kulun bikil matin wa hadamun fasil lamun datang hamzah misah kalimah ngarang jaiz munfasil ula salah lapad ku jadi panjang mau jadi tasuk mana dong ya lapad ku anfusakum jadi tasuk mana dong ya lapad ku anfusakum tidak jadi itu ya eta contona macana tong leuwih ti 5 harkatna eta mad jaiz muttasil lamun mad wajib muttasil tajwid praktis kumaha yang dinamakan mad wajib muttasil ialah mad tabi'i bertemu hamzah dalam satu kalimat panjangnya 2,5 alif atau 5 harokat. Contoh in raja'ah liqa'ana nida'an nisa'ana. Nah, kita mati dasarnya fawajibun in ja'a hamzun ba'da mad fi kilmatin wa dhabi muttasil yu'ad mun datang hamzah ba'da mad sakalimah mad wajib muttasil eta ulah salah ari manjang kenana genep arokat temenang leuwih tina genep harkat minimal apal Arabna katanya dasarna ya. Jadi kemah tajwid aya dasarna. Tajwid aya dasarna. Tambah deui hafalannya. Ame sorok make dasar kitab Yaqulu, nahwu make dasar alfiyah, tajwid make dasar tuhfatul mobil hujan. Terus pas malin hijaunya ini majaid mutasil wajaizun madun wa qasrun infusil kulun bikil matin wa adamun fasil mad wajib fawajibun in ja'a hamzun ba'da mad fikil matin wa dhabi muttasil yu'ad. Oke, di print ya, print di ya, kaidah ngumpul jadi 11 lembar kaidah ngumpul di artina ya, atau kaidah ngumpul hiji penting fotokopi kaidah ngumpul mah kaidah jeung artina jadi 11 lembar. Oke, sering dibaca ya. Terus sering dibaca mah insyaallah sering wawuh ya, insyaallah mudah-mudahan kata terus setiap pertemuan minimal ya hiji nu dibahas tajwidna. Kamari urang bahas naon tajwidna? Pak ayeuna urang ngabahas mad jaiz mun
Nah, setelah bahas tajwid, kemudian kita bahas i'rab, ya. I'rabul Quran atau nahwu. Walaqad wauna di dieu wau istinafiyah. Berarti lamun cek bahasa amsilati mah wau naon? Wau ti akur sawalaqad qadna lamna jawab kosam nu dibuang qadna huruf tahqiq. Nangan walaqad didinya cek dina amsilati mah sebagai titik. Angzalna isim fi'il huruf angzalna fi'il isman wa fi'lan summa harfan wa iza aton bima minal alamati bedakan dulu isim fi'il dan huruf dengan tanda-tanda isim fi'il huruf. Angzala bila fi'il rumus utama bedakan isim fi'il huruf. Angzala teh fi'il berarti bila fi'il terapkan rumus B1 bedakan antara madi mudhari amar. Angzala madi mudhari amar fi'il angzala fi'il madi wajan ala. Rumus B1 fi'il madi. Rumus B2 bedakan antara mujarrad atau majid. Ayeuna ieu mujarrad atau majid? Af'ala. Sulasi mazid warna ka hiji bab ka hiji. Sulasi majid warna ka hiji bab ka hiji wajana af'ala. Sok tasrif af'ala yu'ilu if'alan muf'ilun wadaka muf'alun af'ila tuf'il muf'alun angzala yunzilu inzalan atau ingzalun qiraatimah wa muzalan wa muzil wadaka muzalun anzil la tunzil muzalun. Ya, sulasi mujarrad sulasi majid warna kahiji bab kahiji ala warna kahiji bab kadua fa ala warna kahiji bab katilu fa. Jadi ingat sulasi majid warna kahiji af'ala fa'ala fa'ala. Warna kedua infa'ala ifta'ala infa'ala ifta'ala if'ala tafa'ala tafa infa'ala ifta'ala if'ala tafa'ala tafa'ala. Warna katilu istaf'ala if'awala if'awala if'awala. Nah, itu sulasi majid. Nah, bedakan antara tadi mujarrad majid angzala mazid. Warna ka hiji bab ka mabni atau mu'rab. Mabni atau mu'rab? Mabni. Karena semua fi'il termasuk fi'il madi hukumnya mabni kecuali mudhari yang tanpa nun taukid dan nun ta'nis. Dasarnya wa fi'lu amrin wa mudhi'in dunia wa arabu
mudhari'an ing aria minuni tauqidin mubasirin wa minuni ing asin kaya ronaman putih fil amal dan mani hukumnya mabni mudhari hukumnya murad jika sepi dari adanya nun taukid dan nun tanis bicaralah dengan kata-kata manis. Oke. Kunaon eta lamna ketika ngayijengna jadi angzalna teu angzalna. Kunaon? Kenapa angzala ketika bertemu ieu-na di dia jadi baca angzalna tidak angzalana? Fi'il madi bertemu wawu jama' maka dibaca doma. Contoh amanu bila bertemu dhamir rafa mutaharik maka dibaca sukun. Contoh amantu dhamir mutaharik yaitu tumatun titumatun natuna dasarnya wa akhirul madetanu mutlaqa wa dumain biwawi jamin uliqa dibaca dengan fathah jika ada wawu jama' maka dhamma wasafinin dhamira rafin urika wazatu ma'lumin bifatin surika awalnya kata made malum sulasi jika ada dhamira pasukun pasti. Jadi angzalna berarti nak didinya sebagai naon? Sebagai lamun angzalana kakara tapi lamun angzalna nah didinya sebagai naon? Nah sebagai naon? Astagfirullah. Fa'il. Tak nyata ya yakin nyata geus nurunkeun kami atau kaulah anu nah itu sebagai wa ba'da fi'lin fa'ilun fa'ilun wa illa fa'lamirun istatar telah fi'il bila dan jika tidak maka fa'ilnya dhamir. Oke, guys. Jadi rumus B2 bedakan mujarrad majid anzala teh naon? Mazid. Nah, sulasi mazid warna kahiji bab kahiji. Dasarna nah eta nulisnya dia Zaidus sulasi arba'un ma'at asri wa yali aksa min salasin tadri awaluha rubai mithlu akrama wa fa'ala faqasama arifi'il sulasi madib kabena opat belas kanatilu kabagina kaijina bangsa opat hurufna wajan af'ala mauzun aqomana kadua fa'ala mauzun farroha katilu fa'ala mauzun khosoma. Kema ieu ge akur nya nado maksud print dina unggul nado manompol nya kitu cirian. Jadi setiap orang boga seberana dom tah
dom alfiah bukan dom maksud boga dom tupatul eta mah pokona mah urang kudu nepi ka di dalam kepala ulah di luar kepala we. Artinya setiap pertemuan tafsir insya Allah ada satu yang dibahas gitunya. Itu. Abi ingat ketika masa antren di Darussunnah itu ciri khasna teh ulumul hadis. Jadi memang ngaji teh pasti maca heula ada ulumul hadis di Darussunnah. Itu. Nanti baik kuning ya, pasti dibaca memang. Jadi naon jangan ieu mah pokona mah nepi ka lain di luar kepala lagi di jero kepala sok dibaca terus gitu. Nah, tah urang tilu ieu mudah-mudahan urang dibiasakeun kek bergantian tiap pertemuan tafsir. Ya. Insyaallah mudah-mudahan di dalam kepala. Ya. Di luar kepala. Di dalam kepala. Nah, ini pun bisa mah setiap ieu genan kitu ngesolawat bagus ya. Sebelum nungguan adan, sebelum nungguan qomat. Baca teh nadom ieu, naik nadom alfiah anu naon khulasu alfiah, naik nadom tufatul atfal, naik nadom maksud gitu nya. Jadi beuki asup gitu tah nya. Jadi beuki kena teh cek peribahasa hudang sare ditanya geunan langsung gitu. Yang mulai isma kafilan kan sering kan ya. Tuh. Hudang sare ayeuna keur lilir we. Lilir. Oi, isman wafilan sumar pan maija lamun sabab naon? Geus biasa urang. Ya. Nah, pun sajin-sajin lagi aku kitu. Ya. Di nadomna sing biasa. Nah, jadi bertahap lah ya, bertahap. Kan Al-Qur'an aja berproses. Nah, Al-Qur'an aja munajjaman mufarraqan bertahap. Nah, kita oge belajar bertahap. Tenang jadi tenang heula. Tenang terang teh kita ya. Maksudna naon bertahap tapi terus ya, bertahap. Nah, sukses itu butuh proses. Jadi cintailah proses. Nah, cintailah proses. Karena hasil tidak akan mengkhianati proses tidak akan mengkhianati hasil. Gitu. Nah, jadi yang kita lakukan adalah mencintai prosesnya. Nah, hasil itu kita serahkan kepada Allah Subhanahu. Yang penting kita terus berproses, gitu. Menikmati proses, ya. Menikmati proses. Oke, dua ya. Silakan ini karena maghribnya bertanya deh. Anzalna maklum majhul. B3 mujarrad majid anjala tfi'il sulasi majid bab kahiji wajan af'ala mabni mu'rab anzala karena fi'il madi berarti mabni maklum majhul anzala maklum majhul kumaha zila duma awaluhu wa kusira ma qabla akhirihi sabab fi'il madi. Jawab rumus B2 ya. Rumus B3 jadikan susunan kata menjadi fi'il fa'il pelengkap fi'il pelengkap fa'il pelengkap fi'il fa'il gitunya. Fi'ilna tadi geus aya anzala, fa'ilna tadi urang geus apal ku sabab tadi na teh dhamir fa muta harik itunya karena tak tumatum ti tumatum natu nah itunya berarti didinya sebagai fa'il geus aya fi'il fa'ilna geus aya tinggal berarti pelengkap itu. Pelengkap nanaon pelengkap maf'ul bih dalam maf'ul bih karena maf'ul ajle kelawan maf'ul mutlak
hal apanetan yik zer majrur ilaika ayeuna pelengkapna berupa naon zer majrur eta ila geuning kunaon dibaca ilai teu ilaka sabab ila atau ala bila bertemu ila atau ala bila bertemu dengan domir mutasil maka dibaca alai atau ilai. Contoh alaikum tidak dibaca alakum karena ala bertemu dengan domir mutasil yaitu maka dibaca alaikum. Begitu juga ilaika tidak dibaca ilaka karena ila bertemu dengan domir mutasil yaitu ka maka dibaca ilaika. Domir teh aya domir mutasil goib naon wae domir mutasil mukhatab mutakalim ya domir munfasil rofa nu goib domir munfasil rofa nu mukhatab mutakalim domir munfasil nasab mutakalim ilaika ila isim fi'il huruf naon dasarnya
ilaika ka tanajarna naon? Ka tanajarna naon? Tetap atau dikira karena kate isim domir, semua domir hukumnya mabni. Jadi wa kullu munmarina ubina yajib wa lafzuna yuraqala fi manusi semua domir juga mabni hukumnya lafaznya seperti lafaz nasabnya. Itu anu robah mah ketika domir mutasil huma hunna kalau sebelumnya berupa rokat kasro atau ya sukun maka dibaca him. Jadi ila lamun ketemu huruf domir hum jadi kumaha? Arti ila mun ketemu domir hum jadi kumaha? Ila mun ketemu domir hum jadi kumaha? Ingat rumus pertama ila ketemu domir maka jadi ilai. Nah, tadi dina anu naon selain huma hum hunna mah itu ilai tetap biasa mun ka berarti ilai ka. Kalau mun huma hum hunna mah jadi kumaha? Ilai. Oh, berarti can ngarti. Salah ila ketemu hum maka dibaca jadi baca kumaha? Serlin ila ketemu hum jadi kumaha? Ilaihim. Waduh, apalan geus jadi 5. Berarti can ngarti tuh. Waduh, berarti bener ya kalau dibalik-balik ke jadi hijinya. Ingat ila jeung ala rumus pertama ila jeung ala ketemu isim domir maka dibaca ilai jeung jadi ilai dan alai. Nah, lamun domirna kalau domirnya selain huma hum hunna maka eta kusabab aya ilai berarti geus otomatis dinya aya naon? Aya ya sukun. Ketika ilai alai ketemu jadi ila jeung ala jadi ilai alai berarti aya sukun berarti ya lamun papanggih kalau ketemu dengan domir naon huma hum hunna maka ia berubah jadi hima himna. Berarti tadi itu ala ketemu domir hunna jadi kumaha dibacana? Alai hinna. Lamun ala ketemu domir kum. Lamun ala ketemu domir ki. Jadi pokok nama yang berubah ketika huma hunna. Lamun ala ketemu jadi alaihi itu alaihu. Nah, aya pengecualian alaihullah mah eta mah ya itu. Kemudian ala ketemu ila ketemu huma jadi ilaihim atau ilaihuma. Huma hum ila ketemu hum jadi ilaihim jadi ilaihum ilaihim ya ilaihim huma hum hunna ala ketemu hunna jadi alaihin nanti alaihunna. Awas tanya nalarang ada geus jago hitanya geus lewat kan. Nah cuma pemahaman acan. Oh emang acan waktuna kita di wajar can waktuna akhirnya nalar we heula sok sing tamat. Nah cek nalar ke pemahaman satik sampai dibahas. Oh belum waktu nih masih dikiraati kan. Oh iya mah karena bager we geus nalar kana silatinya. Tepuk tangan buat arti. Luar biasa itu ya. Arti jeung Rafli ya, arti jeung Rafli. Ya. Oh Haikal tersebut si ceri. Jadi Haikal arti jeung Rafli memang belum waktunya silati, masih kiro hati. Tapi karena Ramadan di sini, ya, jadi alhamdulillah sudah punya hafalan sampai mana? Terus jadi berapa?
Jilid 2 nya? Oh, jilid 2. Ya. Ada jilid 2 nya? Oh, Haikal jilid 2. Jilid 2 lumayan tuh kan. Ya. Terus dicicil. Jadi ketika waktu amsilati tinggal pemahaman. Bisa ketika dibahas di pertemuan tafsir. Ya, ngertinya? Jadi coba faedahna domir mutasil huma hunna bila sebelumnya berupa harokat kasroh atau ya sukun dalam satu kata maka dibaca Oke, dasarnya apa sironi mauna wahum inqodaya sakin au kasrum mahum unna dibaca kasroh sebelumnya ya sukun atau kasroh. Awas ya, sawam ditanya di kudu benar menyalahan ke ayat punishment. Wow. There will be punishment if you have wrong answer. Because we already taught you. I already taught you that domir mutasil hunna if before that or those domir kasroh and ya we have to change the harokat from hunna to him. Please welcome. Oh bam. Aduh, jadi tinju gitu. Itu awas ya. Terkadang ya gitulah mantakna. Dia bertahap tadriji. Dia bertahap dari mulai tapi gitunya terkadang kurang dianggapna babari. Oh, di sini dianggap babari, tapi masih ayat di ilaihum. Nah, berarti jangan menganggapmu jangan jilid 1 tapi penting ya, meskipun jilid 1 tapi penting karena kalau salah itu waduh berarti masih tingkatannya masih jilid 1. Oke. Nah, ini bukti bahwa hafalan tidak menentukan pemahaman, tapi hafalan membantu pemahaman. Oke, terus ilaika. Nah, walaqad titiknya anzalna fi'il fa'il ilaika pelengkap berupa jar majrur ayatim. Nah, ayatin ayatin fi'il fa'il tadi pelengkapna ilaika ayatin jadinya jadi naon? Jadi maf'ul bi ya, ayatin jadi kan angzalna nurunkeun kami geus nurunkeun kami ilaika ka ayatin kana naon? Pirang-pirang ayat tadinya ayatin eta menjadi maf'ul bih maf'ul bih bahasana maf'ul bih hukumnya mana sih maf'ul bih hukum kisra 59 mulai sering ya maf'ul bi hukumnya nasab ya sok buka caca nyampe kadinya buka ini beuki ngarti minimal pengerti jadi kita pas ngapakeun teh oh nya contohna ieu
dasarnya pansebehe ola ilam yanum akfa'ilin nawata batul kutub makulina sobirata ganti fa'il bila ganti apa yang nasabkan fi'ili pansebehe makulahu ilan yanu'an fa'ilin nawata batul kutub makul binasab bila ganti fa'il bila ganti rofa yang nasabkan fi'il maknanya ing atau pada syaratnya ada fi'il fa'il atau kesempurnaan kalimat dan pasti berupa isim atau kata yang diawali huruf an atau anna tanda pemberian mimpa contoh qad alima kullu nasim masyrabahum dibaca nasab karena menjadi maf'ul bih karena adanya fi'il dan fa'il dan pantas diberi makna ing atau pada ayatim bayyinatin jadi naon jadi naat atau sifat mantap tadi logatna kumaha ayatin walaqad anzalna ilaika ayatin kana pirang-pirang ayat bayyinatin anu pertela anu atau yang mun bahasa bahasa Indonesia namanya jadinya jadi dan sungguh telah kami turunkan kepadamu wahai Muhammad ayat-ayat yang jelas yang pertela anu pertela ya. Eta jadi naat atau sifat buka bab naat pokoknya mana oleh nu kabahas dina ayat pertama eta kurang bahas nu sering kabahas berarti iya ya. Naat yaitu kata yang menerangkan kata sebelumnya dengan menerangkan sebagian sifat dari sifat-sifatnya kata yang diikuti atau manut dasarnya panatu tabi'un mutimu masabab biwasnihi awasni mabihi isim menerangkan sebagian sifat dari isim sebelumnya sebut naat harus sama dengan manutnya dalam makrifat atau nakirohnya mudzakkar atau muannasnya mufrad atau musanna atau jamaknya rofa atau nasab atau jernya dasarnya wayutafeta ipi watan kirima limata
mafhuma qafau na asama ma'rifatan nakirohnya dengan man'ut mudzakarkan muannasnya sama juga mufrad musanna jamaknya rafa atau nasab dan juga jernya. Coba sama ma'rifat atau nakirohnya ayatin jeung bayinatin sama-sama ma'rifat atau sama-sama nakiroh? Sama-sama nakir. Cirinya apa? Tanwin nakiratun fadilu al-mu'akhiro awakirun mauki'a maqadukiro nakiroh yadi marifatin ciri mudahnya tanwin dapat dihafal. Ciri mudahnya tanwin dapat berarti ayatin bayinatin sama-sama nakir. Mudzakkar atau muannas? Muannas karena ada ciri-ciri muannas. Ciri muannas naon wae? Ciri muannas alif atau wa mabita wa alifin farjumi'ah yusaru jari wa binasima'a muannas. Tuh ya, kalau diulang-ulang kayak gitu ya. Boleh ya. Alamatut tanisib tarun au alif. Jadi bedanya. Ayo tadi mau ayo tadi no. Ayo mau kita alifin no. Oh, ini ada memang yang mana salibnya engkel namanya. Ciri muannas alif atau kadang juga tanpa alif atau menyimpan dasarnya alamatu tanisib ta'un au alif wa fi asamin qadarut taqaqatib. Cirinya muannas alif atau ta dan kadang tanpa tanda dengan nyimpan ta. Jadi sama-sama nakiroh, sama-sama muannas, mufrad musanna jamak. Jamak naon? Muannas salim. Nah, ini karena dasarna wa mabita wa alifin qarjumi'ah yuksaru bil jari wa bin nasbima'a tanda jamak muannas salim alifta tambah roka jer nasroh kasroh. Eta berarti sama-sama nakiro, sama-sama muannas, sama-sama jamak. Sabab jamak jamak muannas salim. Eta non ciri-ciri teh tadi ganti tina alif. Mana alif mending eta hukum tina bayinat tina eta non teh nangtung jabar nangtung. Oke. Ayeuna robna nasab atau jer robna ayatim bayinatin. I'rabna ropa nasab atau jer? Cing nanya saya asapa i'rabna ayatim bayinatin. I'rabna naon? Jer. Dari yang mana ya? Ya, dari i'rabna naon? Dari i'rabna naon? Ayatim bayinatin i'rabna naon? Si Oke kalau kita tanya, kalau i'rabna naon?
ulah latah atuh. Alasan ajer naon? Alasan ajer naon? Irobna naon? Denur. Warna geus wisuda lamun ieu ditangtungkeun. Irobna naon? Naso. Aya jer anu naso. Di mana ya? Teh Rizky. Jer. Haidar. Jer naso. Jer. Batur res ya Denur. Rian. Jer. Unai. Unai. Jer nasab atau ropa? Jer. Dina. Ulah tuturutan. Sesorangan si dan rumah nasab mah. Eta nasab. Cicing. Allah, ingat. Don't judge the book from its cover. Asik. Jangan melihat dari yang tampak. Jangan melihat buku dari sampulnya. Ayatin, bayinatin memang didinya kasroh, tapi dia tidak setiap kasroh irobnya naon? Jer. Sabab bisa jadi, udah geus. Allah Robi. Ingat tadi ayatin bayinatin teh jadi naon? Aduh can katanya sih satu geus kesapangku lain teu kaji euy kadilah. Ayatin bayinatin teh jadi naon? Jadi maf'ul. Pantain maf'ul be hukumnya nasab. Allahu Akbar. Dia nu ngajawab jer 10. Ngajawab jer 10. Daliah ke 10. Bet kita ngajawab tadi ya. 10. Waduh. Ini mana sobrian. 10. Ingat ayatim bayinatin teh jadi maf'ul. Tong ningali ayeuna harokatna, tapi yang abi tanya i'robnya. Ketika ditanya i'rob, maka jawabannya adalah rofa atau nasab atau jer atau parfa bi min wasiban fatan wajur kasron kadhirullahi abdahu yasu wajib bitaskinil wa qayyuma ukil yanubuna ujahu bani namir rofa tomana sopata jajam sukun kasrodikil Allah dengan tekul. Nah eta ropa doman asopatah jajem biar kasroh eta mah tanda aslina gitu. Tanda aslina. Tapi ayatin bayinatin di dia sebagai maf'ul bi maf'ul hukumnya nasab. Tah ayeuna mun ditanya tanda nasabna naon? Tanda nasabna naon? Tanda nasabna naon? Tanda nasabna naon? Satu kira-kira. Ini naon? Tanda nasabna? Ini naon tanda nasabna? Tak kira-kirakan. Rian naon tanda nasabna? Tanda nasabna naon? Tak kira-kirakan. Obe naon tanda nasabna? Kira-kirakan. Rizky, Haidar, ya, siapa? Nah, tanda nasabna ayatin bayinatin.
Dilihat naon? Denur naon? Tanda sabda akankah? Selamat ayeuna. Oh, barang teh eta denur tina ya naon tanda sabda? Pak. Hah? Tak patut dikira-kirakan. Oke. Ingat, ieu teh jama muannas salim wa mabita wa alifin marjumi'a yuksaru fil jari wa fil nasbi ma'a tanda jama muannas salim alita ropa doma jer nasab kasroh jer nasab kasroh ropa na kudoma cirina jerna ku kasroh nasabna kunaon ku kasroh mengajawab tetap dikira-kirakan 10. Oh saya nunggu si wungkul ini sok dah aja ditanya tenanya si Ari mana itu ya lain maksudnya acan Ari mah lain naon ya kan acan waktu nunggu waktu SMA SMA kabeh 10 plus nu eta tah 3 nah sok SMA kabeh 10 ayo tah mantap itu urang teh geus hafal kan tanda jama muannas salim alita ropa doma jer nasab kasroh terus apa kan can ngarti oh maksudnya teh ngapan ngabeja tah geus dikitukeun kan nah orang teh oh jadi ngeuh ke maos dia panggil jama muannas salim pokona mah lamun ciri ropana pati tanda ropana irobna mun keur ropa kunaon kudoma lamun keur jer jeung nasab kunaon jer nasab kasroh ngerti? Nah ini kan jadi tak apa unggul, jadi ngerti. Nah, lamun masih salah kene berarti bisa ngerti itu. Berarti ayat timbayina tidinya maf'ul bih i'rabna naon? Nasab ciri nasabna kunaon? Kasroh sabab jamak muannas salim. Ngerti? Kira tafsir ya nya. Geus pikirnya lah ya. Es wareg kena geus beak 20 kan. Kalau siap-siap geus wisuda pokoknya ditanyaan terus geus wisuda mah ya. Menyalahan teh berarti kudu SMA kok udah nedang geus kabahas ku butika dina jurumiyah kan. Wa amal kasratu patakunu alamatan no? Linasbi fi nah eta lah jurumiyahna ya. Geus kabahas, nya geus kabahas jurumiyahna nya. Nya geus kabahas apiah ge kan geus hampir bab nu koe masa geus kabahasnya di apiahnya tentang nirobnya. Geus. Come on. Hello. Push up. Nya kan tenan naon. Ayeuna sing jadi ieu nya berarti orang sing inget wa ma bitawali bin qarjumnya yuksaru fil jarri wa bin nasbi yuksaru fil jarri wa bin nasbi yuksaru dikasrokeun fil jarri ketika i'rab jar wa bin nasbi jeung ketika i'rab nasab. Keun. Ini mah kan beki oh nya mun eta teh. Nya mun eta teh inget. Teruslah cukup ayeuna eta i'rabna. Ayeuna langsung kana tafsirna ya. Nah, tafsirna. Ayat 99 sampai ayat 101 ini berbicara mengenai kaum Yahudi yang ingkar kepada Al-Qur'an dan melanggar perjanjian. Kan sebelumnya di ayat-ayat yang lalu kita sudah bahas mengenai watak kaum Yahudi, di mana mereka punya jiwa yang keji, mereka suka melanggar janji. Sebenarnya ayat kan wa idh akhadna mitsaqakum wa rafa'na fawqakum tur khudhu ma atainakum. Nyambung teh sih ayatna. Khudhu ma atainakum
Dikuah ya, asal lain eta. Wa id akhadna mitsaqakum wa rafa'na fawqakum tur khudhu ma atainakum biquwwatin wa khudhu ma atainakum biku yang seterusnya lah eta. Wa id akhadna mitsaqakum sabaraha ayat tentang naon? Tentang janji tapi mereka tetap melanggar janji gitu kan. Jiwatak melanggar janji, bahkan naon mendustakan para rasul. Di ayat sebelumnya naon mendustakan para rasul, mendustakan para rasul. Kemudian juga naon orang Yahudi memusuhi malaikat. Di ayat kamarinya kumaha? Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idznillah jeung saterusna. Nah, Allah Subhanahu wa taala mengiringi penjelasan dan mengiringinya dengan penjelasan bahwa sebagian dari kebiasaan Yahudi adalah mendustakan ayat-ayat Allah. Walaqad anzalna ilaika ayatin bayyinat. Geus diturunkeun kepada Muhammad ayat anu jelas ya. Ayatin bayyinat wa ma yakfuru biha illal fasiqun. Tetapi wa ma yakfuru biha illal fasiqun henteu kufur kana eta ayat anu jamannya fasik aya kafaru biha. Fasikun teh ini orang-orang kafir yang durhaka gitu ya. Orang-orang kafir yang durhaka. Nah, iya asbabun nuzul teh adalah ada yang bernama Ibnu Surya yang pernah berkata pada Rabi Majik tanah bisyai'in cenah ceuk Ibnu Surya ka Nabi teh, engkau tidak datang kepada kami dengan membawa sesuatu yang kami ketahui dan Allah tidak menurunkan kepadamu ayat yang jelas. Ceuk Ibnu Surya mantap turun ayat ieu walaqad anzalna ilaika ayatin bayyinatin ay wadihatin jelas pertela gitu nya. Ngan dasar we wa ma yakfuru iya ilal fasik dasar kufur we gitu. Nah, tadi ke melanggar janji wa kullama ahadu ahdan nabadahu fariqum wa kullama ahadu ahdan nabadahu fariqum minhu. Ketika setiap kali mereka mengikat janji ya. Setiap kali mereka mengikat janji segolongan mereka malah melemparkannya. Bahkan sebagian besar dari mereka tidak beriman ya. Artinya setiap diikat janji mereka ingkar akan janjinya ya. Mereka ingkar kepada Allah. Setiap kali mereka mengikat janji dengan Allah atau dengan Rasul, segolongan mereka malah melanggar janji tersebut ya. Contoh ahdan di dia dina tafsir Jalalain alal imani bin nabiyyi in kharaja. Salah satu janji mereka adalah akan iman pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kan di ayat-ayat sebelumnya Nabi selalu dipakai ketika doa dijadikan wasilah ketika mereka berdoa ketika berperang melawan musuh-musuh Yahudi ya. Walladzi bi nafsi Muhammadin selalu dipakai wasilah untuk supaya mendapatkan kemenangan ketika perang melawan musuh-musuhnya ya. Tapi ketika Nabi diutus, ketika Nabi ada, mereka malah kufur. Nah, badahu fariqum minhum. Nah, di sini meskipun segolongan dari mereka ya. Balaktaruhum la yu'minun, malah bahkan kebanyakan dari mereka tidak beriman. Bahkan sebagian besar dari mereka melanggarnya. Mereka tidak mau menepati janjinya. Kaum Yahudi suka mengkhianati orang yang menaruh kepercayaan kepada mereka. Mereka mengkhianati amanah, melanggar perjanjian atau akad ya. Banyak Allah mengambil janji mereka gitu kan ya. Maupun mengambil janji dari para leluhur mereka, tapi kemudian mereka
melanggar. Bahkan sebagian mereka tidak beriman kepada Taurat, kepada kitab Taurat. Mereka sama sekali tidak mengamalkan agama, ya. Mereka tidak menganggap pelanggaran janji sebagai dosa. Mereka tidak peduli melakukannya. Mereka juga tidak iman kepada Nabi Muhammad SAW dan kepada Al-Quran. Seolah-olah mereka tidak tahu bahwa Taurat adalah kitabullah. Nah, jadi karena Taurat leluhur mereka ke akur teu iman teu ngamalkeun, ya. Nu hidup di zaman Nabi oge akur teu iman ka Nabi, teu iman kana Al-Quran. Awas, berarti jangan sampai kita juga menjadi punya sifat seperti mereka. Nah, gitu ya. Kemudian walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqul lima ma'hum nabada fariqum minal ladzina utul kitaballahi wara'a dhuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Sama tadi gitunya. Jadi ketika datang Nabi yang membenarkan musaddiqul lima ma'hum kalah nabada fariqum minal ladzina utul kitab, ya. Kitaballahi wa dhuhurihim ay lam ya'malu bima fihi minal imani wa bir rasul wa ghairihi. Ya, jadi malah mereka tidak beriman, tidak mengamalkan isi kitabnya, ya, yaitu salah satunya adalah iman kepada Rasulullah. Ka'annahum ya'lamun la ya'lamun, seolah-olah mereka tidak mengetahui ay annahu nabiyyu haqqin, seolah-olah mereka tidak mengetahui bahwa ada nabi yang benar, ada Rasulullah, ada nabi terakhir, ya. Nah, kemudian seolah-olah mereka tidak tahu bahwa annaha kitabullah, seolah-olah mereka tidak tahu Taurat itu sebenarnya kitab Allah, seolah-olah mereka tidak tahu Al-Quran itu adalah kitab suci yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Jadi mereka seolah tidak mengetahui. Ketika Nabi Muhammad mendatangi mereka dengan membawa kitab yang benarkan Taurat dalam masalah pokok-pokok agama yang umum, contohnya dalam masalah tauhid, pengakuan adanya hari kebangkitan, pengakuan terhadap para rasul yang diutus sebelum beliau, ya, segolongan kaum Yahudi meninggalkan kitab Allah tadi. Nabada fariqum minal ladzina utul kitaballahi wara'a dhuhurihim, ya. Ditunda dina tonggol teh artina naon? Lam ya'malu, mereka tidak mengamalkan isi kitab mereka, ya. Jadi perumpamaan karena mereka meninggalkan dan berpaling dari kitab suci tersebut. Nah, serupa dengan sesuatu yang dilemparkan ke belakang punggung karena memang memandangnya tidak dibutuhkan. Mun orang lung, ya. Mun maca surat ti mantan, nah kan soe lung katu tukang terbeting kaharep bisi kaciri deui gitunya. Bisi kaciri deui. Jadi ami lamun dialungkeun kaharep maka itu kaciri deui. Jadi ingat, tapi mun dialungkeun ka tukang dia tanda orang teu butuh, ya. Mantap wara'a dhuhurihim ay lam ya'malu bima fi minal iman kan hum la ya'lamun. Apa fikih kehidupan yang bisa kita ambil dari ayat-ayat ini? Yang pertama, ya, jadi ini adalah daftar sebagian dari keburukan-keburukan kaum Yahudi yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini termasuk berita gaib, ya, tidak diketahui kecuali oleh Allah yang Maha mengetahui perkara-perkara yang gaib, ya. Nah, dalam daftar ini terdapat 4 aib mereka. Yang pertama, mendustakan ayat-ayat Allah dan bukti-buktinya yang jelas dan pasti, ya, yang menunjukkan wujudnya, keesaannya, rububiyahnya dan keharusan menyembahnya, menaati perintah-perintahnya dan menjauhi larang-larangannya. Jadi mereka mendustakan ayat-ayat Allah dan ayat bayyinat dan bukti-bukti yang jelas. Yang kedua, mereka tidak mempercayai mereka dalam segala hal, sebab mereka terbiasa melanggar janji, terbiasa mengkhianati orang yang mengikat janji dengan mereka dalam setiap zaman. Yang ketiga, putus sudah harapan akan berimannya sebagian besar dari mereka, sebab kesesatan telah menguasai mereka. Dan yang keempat, segolongan dari mereka tidak membuang kitab Allah secara keseluruhan,
melainkan hanya membuang bagian yang mengabarkan tentang kemunculan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, bagian yang menjelaskan tentang ciri-ciri beliau, bagian yang menyuruh mereka beriman kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, karena prediksi tersebut tercantum dalam kitab mereka tentang Nabi yang akan datang dari keturunan Ismail. Hanya saja tidak cocok kecuali keturunan Ismail, akan datang Nabi terakhir yaitu Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu 4 aib yang dipaparkan oleh ayat 99 sampai 101. Nah, ulumul babnya adalah tentang qososul Quran. Ini kan tentang kisah kaum Yahudi. Nah, berbicara tentang kisah, nanti ada fan khusus di ulumul Quran mengenai qososul Quran. Apa hikmah dari kisah ini? Nah, yang paling pasti dikisahkannya keempat aib Yahudi di ayat 99 sampai 101 ini bukan hanya kisah semata, tapi harus jadi ibrah, pelajaran buat kita bahwa pertama, kita jangan sampai jadi orang yang mendustakan ayat-ayat Allah. Kemudian yang kedua, jangan sampai kita menjadi orang yang suka melanggar janji. Kemudian yang ketiga, jangan sampai kita masuk pada kategori orang yang tidak beriman kepada Allah. Dan yang terakhir, jangan sampai kita seperti Yahudi yang iman pada sebagian kitab tapi kufur terhadap sebagian kitabnya yang lain. Kita harus sagemblengan, semuanya kita beriman pada isi Al-Qur'an. Jangan iman kepada sebagian ayat dan kufur kepada sebagian ayat yang lain, tapi semuanya harus kita imani. Artinya berarti kita harus betul-betul meyakini bahwa semuanya adalah kalamullah. Kemudian kita pun harus meyakini bahwa kita sebagai orang beriman harus mau mengamalkan apa yang diperintahkan Allah melalui Al-Quran, dan harus mau menjauhi apa yang dilarang Allah melalui Al-Quran. Sadar bagikan ina kormana. Itu 4 hal yang jadi pelajaran bagi kita, dan mudah-mudahan kita semua bisa terhindar dari sifat-sifat orang Yahudi, wabil khusus 4 hal yang disebutkan pada ayat ini. Wallahu a'lam bishawab. Shadaqallahul adzim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imaman wa nuran wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma ini hormat minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Orang.